Diphu B.Ed College along lo kacharli lapen lo thanbang atum pen Diphu ahithi an chejengponsi College Week kapachethangpon. Karbi Anglong BJP atum pen APHLC amaiphu J.I. Kathar amephi kekaipon. Jengkha pathu aklam along Karlitang Dhansing Engleng chikimo amen pen ingdeng kethom Karbi Kurpho football kapathu kapangcheng. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupontha. Pini Thangthang niphai 19 arni Diphu B.Ed College along lo kacharlibom lapen lo thanbang atum pen Diphu ahithi an armu chejengponsi college amen pen monsam kapachethang asai kedengpon. Detpi arlo jutang jubat, nim rokom lapen so-arlo sopinso alam ke lapen keduk keplang alam ke aputhak penang an kacharvo dolo. Lasi lahai aron Constitution along ketokpon ave. Lasi lahai alam rat aphan kapachiniji aphansi armu kachejeng asai dengponlo puta Dr. Lipson Rongpi pen ningjepon. Lapen lo kacharli henlo angkur kachesak adimlo. Lasi lo kacharli anat ardi pipon nangji puta Dr. Lipson Rongpi pen than pachiniponthu. Apot pini nelitum Diphu B.Ed College pen lapuson jutang jubat, kosonlo peho armu chejeng kepado nangkok alam ke lapu henlo. Ilitum detpi along itum chelangdam pulo tangte kaprek kaprek adim along jutang jubat alam pen apot, dhorom alam pen apot, lapen arloso pinso alam pen apot, keplang keduk pen apot, ladak kechelang selet kechelang un-e pusitame penang adim itum theklong. Sitame ilitum a-constitution along mate itum Bharat chari aro along, alo aron along ketok abangke ilitum do-an atum pusitame ladak kosonlo peho amonit atumlo lapen dak jutang alam abang ave, dhorom alam abang ave lapen anchot ta kali ladak nang keduk le, nang keplang le, nang ke nihang le, nilang ke nirep le pu alam abang ave. Laso alam kepaklang aphansi nelitum labangso armu chejeng padoponlo lapen nelitum mathalo, ilitum adetpi along kaprek kaprek ajutang, kaprek kaprek akhei atum kedo apotsi isi alir acham ason ketheklong. Laso apotsi halabangso alir acham kepangbobedeji aphan ke itum ning isipet pen kedo akenangsotlo. Lapen anchot ta kali ning isipet pensi itum alongri alongpat aphan monsam itum van nangji. Lapen adunthu abangke lapu henlo lo kacharli abang kenangsot pu alam. Athema nelitum chini, ilitum a-district arlo pusitame lapen ilitum kedo alongri along pusitame lo kacharli ahin itum penang an kepaphidun ta dolang. Sitame non itum B.Ed College along lo kacharli atum lapen seke ken atum lapen thanbang atum pen itum akar-i abangke lo kacharli henlo jakong kethenei. Lapen lo kacharli henlo pirthe kachelari aphan van bonte lo kethek abang kenangsot. Rat chari along pusitame lapen anchot ta kali pirthe kachoklem kachodam along pusitame, saihem along pusitame, longri longpat kepaklar along pusitame lo kethek abang kenangsot pu henlo nelitum ardi kipipon. Lapen lo kacharli abangke angkur abangke hodak. Sitame athe abang dokjin. Si kacharli sek abang ke siksak dak tahai, lapen anchot kali, dukrup tahai, sitame mo athe kecholongji abang ke ladak ke inutvet kalilo, ehem isi atum, lapen ekhei isi atum, hamphang isi atum, lapen anchot kali det longri atum sitame inut pen jok ale nanglongdun pu alam lo. Lasi nelitum do-an atum aphan sitame nangtum channel pen apot kacharli kangtung abang ke ilitum Karbi akhei atum sitame lo kacharli ahin abang emek prangdun sinang. Kedamtang ahut sitame pranglo, sitame prang-o-elang, athema ilitum kep angdeng asat langlelang pu sitame kai sitame itum aphi alom si kai sitame kedodun si ke-ong. Lapu kalidet si itum jasemet lo kacharli abang ardi pinanglang, lo kacharli along si doplote itum alongri, itum alongpat, itum cheraikom thekpo lapen akeme keheno sitame itum ingsai thekpo lapen itum akeme atovar, akethe-ang atovar sitame itum kengkam chejor thekpo. Lasi nanglitum do-an aphan sitame kachoro pele ponlo lapen nangtum channel pen apot lo kacharli kenangsot lapen ning isi kedo kenangsot pu alam neli ahin pen paklang ponlo. Chorolo. চলি আছে। সেই 28 বছৰ আমি প্ৰথমবাৰ culture rally উলিয়াইছোঁ। খুবেই ভাল লাগিছে, কাৰণে আজিলৈকে তেনেকৈ হোৱাও নাই। আৰু আজি আমাৰ মেইন থিমটোৱে আছিল unity in diversity and education। দুটাও তেনেকৈ একেলগে ইউনাইট হৈ আছে। Unity in diversity and education দুয়োটা ক্ল'জলি ৰিলেটেড হৈ আছে। উইদাউট ইউনিটি আমি জাষ্ট এডুকেশ্যন, আমি এডুকেশ্যন শিক্ষা পালেই নহ'ব। এটা আমাক ইউনিটি লাগিব, ডাইভাৰ্চিটি লাগিব, তেতিয়াহে গোটেইখিনি আমি সমাজত একগোট কৰিব পাৰিম। আৰু যিহেতু ভাৰতবৰ্ষ এখন ধৰ্মনিৰপেক্ষ দেশ, বিশেষকৈ আমাৰ স্পেচিয়েলি আমাৰ অসমখন আৰু ক'বলৈ গ'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন, এটা গোটেই জাতি ইয়াত কাৰ্বি, মিজো, কুকি, বিহাৰী, মাৰোৱাৰী গোটেইখিনি একেলগে আমি একলগ হৈ আছোঁ ইয়াত। কিন্তু মানে একেলগ হ'লেও মানে আমি এনেকুৱা হৈ আছোঁ যে নিজৰ নিজৰ কাষ্টক লৈ মানে আমি নিজৰ নিজৰ জাতিক লৈ মানে আমি এটা ৰেঞ্জৰ ভিতৰতে সোমাই আছোঁ। আৰু এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউশ্যন, শিক্ষানুষ্ঠানবিলাকে এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠান য'ত আমি মানে গোটেই ধৰ্ম হওক, জাতি হওক, কাষ্ট হওক, ছেক্স হওক, without any social discrimination বা হেৰি socio economic background চবৰে বেলেগ বেলেগ, সেইটো হিচাপত আমি এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউশ্যন এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠান য'ত মানে গোটেইখিনি একেলগে আমি থাকিব পাৰোঁ। ইয়াত মানে কোনো জাতি, ধৰ্ম, হেৰি, কোনো হেৰি নাই, কোনো বিবিধতা নাই। ভাল লাগিছে আজি বহুত, আপোনালোকে কোঅপাৰেট কৰিছে, ভাল লাগিছে। Murdabad, murdabad. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni pherangke amei along APHLC ameiphu J I Kathar pen kaningjepon, Karbi Anglong MP, MLA, EM, MAC atum ke bang kapakan pon aling there ason ke kandun pon athak. Pini Thangthang niphai 19 arni Karbi Anglong BJP atum thurpaksi APHLC ameiphu J I Kathar amephi kaiponsi Diphu Police Station along FIR pipon. Lapen APHLC ameiphu J I Kathar aphan prapjin pen ingnam pon nangji. Lapen APHLC office along atame kachekongdam asai klem ponji pusi ST Morcha BJP State Committee akongchunbang Longsing Tokbi pen ningjepon. BJP long live! BJP long live! Go away! APHLC murdabad! APHLC murdabad! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar দাদাগিৰি নচলিব! J I Kathar দাদাগিৰি নচলিব! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! Kathar murdabad! Murdabad! Kathar murdabad! Kathar murdabad! Murdabad! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! APHLC murdabad! APHLC murdabad! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar দাদাগিৰি নচলিব! J I Kathar দাদাগিৰি নচলিব! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar murdabad! J I Kathar. উপস্থিত বিজেপি কাৰ্যকৰ্তাসকল আৰু বন্ধুসকল, আমি আজি বিজেপি সকলোবিলাক মিলি APHLC যি সভাপতি জে I কাথাৰক আমি, তেওঁ বিশেষকৈ আমাৰ ইলেক্টেড জনপ্ৰিয় প্ৰতিনিধিসকলক CM, EMৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোকে বান্দৰৰ লগত ৰিজাইছে। তেওঁৰ যি কাৰ্যকলাপ আমি কোনোদিন আৰু সহ্য নকৰোঁ। আজি আমি তাৰে প্ৰথম পদক্ষেপ হিচাপে আজি তেওঁৰ প্ৰতিমূৰ্তি আজি ইয়াত দাহ কৰিছোঁ আৰু এতিয়া আমি প্ৰচেছন আকাৰে গৈ ডিফু থানাত এজাহাৰ দিবলৈ গৈ আছোঁ। বিশেষকৈ আমাৰ জনপ্ৰতিনিধিসকলক তেওঁ যি হেয় প্ৰতিপন্ন কৰিছে, তেওঁ আমি তীব্ৰভাৱে কণ্ডেম কৰিছোঁ, আমি গৰিহণা জনাইছোঁ। তাৰোপৰি এই FIR দিয়াৰ পিছত আৰু কেইদিনমান পিছত আমি APHLC office ঘেৰাও কৰিম। APHLC তেওঁৰ যি নেতা জে I কাথাৰৰ বাসভৱন আমি ঘেৰাও কৰিম। গতিকে আজি এই কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি আমি সকীয়াই দিব বিচাৰোঁ যাতে আৰু তেওঁ কোনোদিন আৰু তেনেকুৱা তেওঁ ৰিপিট নকৰে। গতিকে সেইটো ইমানে, আমি এতিয়া প্ৰচেছন সহকাৰে আমি থানালৈ গৈ আছোঁ FIR দিবলৈ। ধন্যবাদ। Tungjang angbong. Lasi non malomso Thangthang niphai 16 arni, Nijang Karbi Anglong District Jengkha Sport Association atum chepatirpi ponsi, Jengkha Pathu Aklam along Karlitang Dhansing Engleng chikimo amen pen ingdeng kethom Karbi Kurpho Football Tournaments kapathu pangcheng ponlo. Kechengsi kapathu pon ahut aluhi aman pen Dhansing Timung, Rong Asar Mongol Engleng, Hemari Timung, JSA Vandar Maiphu, Joyram Timung, Jengkha Bazar Committee amaiphu, Sarsing Phangcho atum chetongdun. Bangso along Tungjang lapen Hanjang atum pensi kechengsi kapathu chepate ponlo. Kapathu bom ahut Hanjang FC atum goal ipum lapen Tungjang FC atum asap kethek muchot ajok Hanjang FC atum aphan goal pum thom pen thap ponsi chepahai pondet. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.